3500. Moya. Tambula ko tata. Singa Lukeno Telo muna Piero Pinda. Kwa 5000. Moya. O kuma, nkuka ngina. Nge kasoneka Pa Ibrahim, yandi difunda 3000. Tata, bon, yayu, kaka bana fulu kia mbele, mbele, ndinga kwa. Kama ne Kongo, 30 000. Kese ndinga. 30. 30 000. Papa, tiaka pene elongi, pene na yo. Oh. Non. Mata likolo balcon. Kota kuna banga. Suivant. Oh, kuma. Yemba kiaki. Mono, ndinga kaka luna wanga, lunda ili kwami. Umeza sonika Kebiam, 1500. Oui. Soneka ku meza. Soneka. Soneka ku meza, Nsaku Malele. Kamongo Moyanda. Otelo muna Fidele, makanzu. Nzitu ko, mawonso no, mamo tuna salanga tusadidi kala, ke tutanga mo ko. Mais soneka ku meza muna suivant, soneka 24 000. 24 000, oui. Suivant. Mais, tubi wa tubi, langa bulele. Langa bulele. 3000. Oh, le temps. Yena mina sonekene. Yayu mongo. Soneka wantete, Papa Mara. 1000 francs. Soneka diaka, Papa Solo. 2000 francs. Voilà. Non, non. Ok. Ale ndwalu soneka bandwizi mbakine moja, Papa Junior. Junior. Mbemba Miale luvila lwani. 1000 francs. Lwa mono kibeni luvila lwame Paku ne Kongo. 5000 francs. Oya. E difundi kutubanga mani. Okoko kaye, nge nsoniki, sonika grand frère Maludi. Nalande? Grand frère Maludi. Maludi. Zitu. 5000. Vingila tata. Vingila. Wau, koko ke soneke kabu dia Mavungu Daniel. 4500. Tata. Ivutukanga manima. Langa Mbulembo, tubi wa tubi. 2000 diaka, vana fulu kia tuvitisidi 3000, 5000. Vingila. Combien? Tubi wa tubi? 2000. 2000 kabwelele. Ok. Suivant. Kulidi déjà, kovizole ku lumbu nkita. O ndwandu, i Kadosi kuna Mongo ngudi a nkama nselula titi kia Mpanzu. Amono ya kumi ni ngudi a nkasi ko. O Nzambi muna kavangila, bonela kale ngudi a nkasi. Mekina boya wa mbuta Batengana, o mbwa kadi sako lusu, tomba kavenanga tadi ya ndungwa. I Kadosi ndwandu kuna nsuka 6000 francs congolais. Komesa we. Oh, suivant. Soneka koko Jean Kwat, muna Bangu. Yandi dibungila 3000 francs. Awe. Yeno mafunu mawakane, ke lusoneka wamani yeno ko. Oh, fu kia mbinu ina. Jean Poitou osonekene. Jean Poitou, 3000 francs. Maluveni, 1000 francs. Nge ngina vinikina. 1000 francs, Maluveni, 1000 francs. Ouais. Ngunza, yeno si bangu, yeno luzeye. 2000 francs. Maluveni, combien? 1000 francs, hein? Ah. 2000 francs. 2000 francs. Ngunza, 2000 francs. Ok, ok. O ndiayu, soneka koko pa JC, kondu na kwani, una wa kwani. Yandi dibungila kalendele 5000 francs. Nge ngina vinikina mawele kakepi. Oh, nge ngina vinikina kia mene, ko nge ngina vinikina. Oui. Oui, oui. Wau ndiayu isiki lunene, wantu ba mpemba. Kolombo kani oyo azorenye mikolo. Tuka kuna Bangu, Lwanika, Kiemba, ono kondo, ono kofia, yandi batumini o wizi. Yandi okambidi vovo va kwani. Mamuna kaka mawenda ntu ba mpemba. E kima tulendele 13500. Dina kaka vovo, dingalala koloko. Ya lute? Koko soneka Ntambwa Tana, kuna Ndwizi. 3000 francs. Omo yanda. Ogwe tata Nzeto. Soneka ku meza, Nkuwa Ntinu. Original, Nkuwa Ntinu original. Tandu a Mayi. Wau lumbu kina twayiza kwaku, twakala vava, twavovela dio. O yeto tu ana mpakasa, o ndu wasisulwa mpwandi kwa nsaka luvanga. Obongele meso, telama bamona. Yani ndwayi wasisulwa nkazi kia makanda kwa nsaka luvanga. Vanga muntu kamvilakene. Lwaso lwani kadianga, kakwenda dila mu nzila nzila. Wau nkombo, wakavena kima kwe kalangididi. Ku nlangu wandi ke. Ntangu kalwaka ku vata wau ke. I dianu, muna ndimbukidi zeno. O yeto tu ana mpakasa watusidi wau. Nkulu bundu vwidi kanda. Bongela meso. Tusonekanga muna ndimbukidi. Kiangani Isidore Adonis. Nani mfumu a kanda? O yandi kwandi ke? Inga. Kuna nsuka original. Alors. E tata Nzitu ka tulendi vanga ko. E ndimbukidi twakumbaka watusa niki tuketo. O Nkuwa Ntinu original. 10000. Tala kama kavangidi. I momo. Omo yandi. Ke pirate ko. Tambula ku. Ingeta. Imona kibeni Nsundi. Imona kibeni 2000. Soneka directeur. Yasuna mawonsono, sabo kwa ku Kalunga ne Mbamba. Bonga ndinga. Omo yandi. Volume. 8000. 8000, mais. Oh, sambula. Mono Munkangala Clay, watimuka yeto. Tukatotole. Tunakuta momo nkuwu yoyo. Tusala kama tusala kama. Tomba tutangile mo vava. Tuzibandika, bana développer. Inkwa 10 000. Yeah. Clay, Munkangala Clay. Yo, Munkangala ko, bika, leka budi yaku. Leo nke wa Munkangala. Ya kuna zimbanda. Bonan. Nani? Suivant. Suivant, suivant. Soneka bularu. Weno luna baba luze bularu mu mbatu lukamba kwe mbongo yandi ya funda. Luna yakambidi. Bangala, 3000. 24 000. Suivant. Sabulo kwa tata. Omame kwenda na kwandi wowo. Kunda muntu kwambo singi na baluka. Ngeta. Aka kuwa tukete vanganda tete vanua lezi ni twe mbindu ya ngolo mono bikangi na teka yobela. Divitanga, divitanga soneka ira, luvila lwani Nsaku. Na nsuka tula 4000. Ke soneka mono na ngane Kongo Telo muna Elvis. Kuna nsuka tula 7000, omuyana. Wow. Ouais. Nduna lekela. Luizana. Soneka Papa Richard, leki ya Papa Bobo kuna Kiemba. 1500. Papa Richard, 1500. 1500. Oui. Suivant, mono kambi. Soneka Papa Rocky, infirmier kuna Bangu. Kuna si Bangu Lundanda. Limukidi kabaka. Makumbi 3000. Suivant. Batata, nkumbu kikala nkofi zole kuna lumbu kita. Mono Roda Sukama. Kuna Kiabulama, ntekolo ame. Yani mpe walukwa nkaka mia nkazi wa utongi bien. Polo Maunguti. Kuna Kabulama ya kwiza fukidila couverture en laine. Mama nkaka, malendi kwa nivo bwako. Wayao kitata ndele walomba meso na tutala na tuzana kwe. Ngizidi wa banene wa fundi. Nene wa fundi. 15 000. Ina kaka vovo. Mono mpe inkaya mwana. Yakwiza fukidila 10 000. Uno nene wa fundi, 15 000. Total 30. Omo yani. Tukomeza. Mwatundi. Makonko. Papa Makonko. Nzeye kono vo Lwanika. Yandi bungila 2000 francs congolais. Allez, wankaka. Yina tuminwanga yawa kino kumina kwa ba. Mono, mono. Wankama ne ko. Mpangi ne ko. Yani ndia. Una kakise kanda diandi. Luzeye kwe katukidi. Okwaku mpe ntangu bakala kuku wau ke. Kima kina vava. 55 000 francs congolais. Nkama ne Kongo. Mama Adrienne kuna Vunda. No lwaka ka bana tena wa deje nsunga, wana una kanga kwa kuna. Adi Thomson ko, wana una kanga. Bakambidi kalendi obanga kena dibungila 2000 francs congolais. Yangalele, wawidi fundila muna vumu kia kiasu. Wadi wa mambu. Tatono kulumona. Bo bana kwani, batekele fwila wakati lufana. Oh, Mandiangu en général. Oh, ke kato ne nkindwa ya ntoto. Ntakita kwani wa, okay. Tumona kala nga wewe pesa kwa ntoto, ni ntoto wa, okay. Kasi, wele kuna nima, afisi, bila mdaki, ofisi, kala mwana, okay. O unu kiaki. Vo tuwa diaka vo Mandiangu en général, e fundu yene. E ntanga, dimene futuka, okay. Bien. E linga bandi kanga vana zulu. À part Sukama, le reste ya Mandiangu. Vo zeye vo mwana Mandiangu, ntekolo Mandiangu, vo dibwile ku Kinsaku, toma na tulubwila funu. Toma na tulumwena. Luwana ngudi ke luwana se diaka. Abu! Mono ngina dila. Ngina dila. Ozolo ngia mba, convocation ni wa, okay. Unu ngina zika ngwanka, jomba zika. Kaina nkupari koko. Allez. O ndiona ka kufunanga, nta wakala tata kwa, okay. Terminé. À part Sukama. Vanga ko. Yandi dibungila kuna nsuka 4000. Balenda deka. Ya kuba kozola ke bazole kunkamba. Awe ba utilo mabidi. Ne kuna tonge trois, ako bakire. Ne kutu utili yoko. Elvis. Hanga. Tukanga santi ya mwana, wa mwana ngudi ankani. Tuvangidi mana tuvangidi, tomana tutangila mo kweto. Kadi, o nge ka kofwidilu, makutu kama kofwa, eza ke kala nge nzo ke fwa kanga wa uke. Tuvangidi mana tuvangidi. Me kakita kisidi muna posi, nge ni kamba ko vo baba, kiwa kana ndinga, ko vanga nkento vo. 170 000, yesidi mu posi, yo kwa dike. Mama! Mwana. Telama ko. Kina toma kwa ko. Sankara, combien fait-il ? Sankara. Mwana no nkazi Nzago. Amone nsanga me mono nanga Ne Kongo kuna Nkenge wa malu velela. Akumbaka. Wa mafundu mamene. Dogo kule ko sunkazi ka. Manima bezile tike mpasi muna lwaka zi camion zazina déranger embouteillage. Ndio lusoneka nkazi a mwana wa nkazi Dago. Nkumbu ani Mamuke. Luvila lwani nanga Ne Kongo, i mono kwa nini yayi. Yavonda muntu muna nkomo nkanu ake otewa. Muna nsuka. Ovovele kwani, nani? Oyandi noko, una kwiza landa, tous les pasteurs, yeto dia mission nduna. Bana kalandidi o mwana nkazi, muna nsuka 2000. Yeso ma bavangidi. Bana kutu bakambidi o maseka kwa mono. Volume, papa. 2000. Nani? Ngoma. Mwana mama. Combien? 2000.